Ok yom, kuj nyob zoo no no, isi so leej xwb tus yom. Tau ntev kawg nkaus tsis tau tawm los rau kuv tshooj YouTube li yom. Kuj yog tias xav tias muab kem lwv no yom, tiam sis lwv tsis tau na. Lwv tau hnub no rov qab rau loj los yom. Xav muab kem lwv na, lwv tsis tau li yom. Lwv tsis tau li na. Scan pw tsis tau khun na yom, scan pw tej na yom. Xav tias muab lwv no yom, tiam sis lwv tsis tau yom. Lwv tsis tau kuj rov qab los tuaj seb, rov qab tuaj pais khun nqa xav na koj yom. Ua kom laib khun phom xwb, xeeb npaum dai na. Yeej xav tias tsis tua no yom, tiam sis Time to slice and dice. Tsis tua nyob tsis tau yom. Ces thiaj laib tua dua. Ntshe tau saib puas muaj pheej pais nrog pheej tua kem xwb. Ok, kuj yog tias tshuav ib yawg lub khem no ne. Kuj yog tias pem tuaj ho. Ub, ntev ntev no lawv tsis paub yus li lawm. Lawv tsis paub kuv li yom. Ub, hnev qeeb nkaus na. Hnev qeeb no ces đấm lén CVC na. Đấm lén CVC. Khăng khăng. Ub, khăng. Double kill. First blood. Double kill.